Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel kebanggaan kita semua, yaitu channel Daftar Sehat. Senang rasanya berjumpa kembali, berbagi hal positif dan bermanfaat. Karena bermanfaat bagi orang banyak akan mendapat banyak pahala. Dan tidak lupa Anda yang sedang menonton, semoga selalu diberikan kesehatan dan dimurahkan rezekinya. Dan bagi yang sakit ataupun tidak enak badan, semoga disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya Rabbal 'Alamin. Pada kesempatan ini, saya ingin menjelaskan tentang cara mengobati batuk kering menggunakan susu hangat, yaitu dengan susu Ultra Milk plus madu. Ya, sebelum dilanjut videonya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Di musim pancaroba sekarang ini, kondisi tubuh bisa sangat mudah drop jika tidak mampu menjaga kesehatan dengan baik. Bukan tidak mungkin Anda akan jatuh sakit. Tetapi jangan langsung pilih obat. Masih banyak bahan alami lainnya yang bisa Anda gunakan untuk mengatasi penyakit batuk kering ini. Ya, dengan cara mencampurkan susu hangat, yaitu dengan susu Ultramilk plus madu. Ya, bagaimana caranya? Yaitu bahan utamanya yaitu 1-3 sendok madu, kemudian 250 ml Ultramilk full cream. Cara membuatnya, yang pertama ambil susu, kemudian hangatkan di atas api kecil, jangan sampai panas, cukup hangat saja. Angkat dan tuangkan ke dalam gelas, tambahkan madu di dalamnya. Aduk hingga rata. Anda bisa langsung meminumnya. Sebaiknya konsumsi ramuan ini sebelum tidur untuk meningkatkan kualitas tidur, plus mempercepat penyembuhan batuk. Madu bersifat anti-inflamasi yang baik untuk mengatasi masalah peradangan, termasuk radang tenggorokan. Sementara susu berperan penting untuk membantu lendir agar naik dari dada dan saluran pernafasan hingga mudah keluar dari tubuh. Jika batuk tidak kunjung sembuh setelah 1 minggu, segera hubungi petugas kesehatan, yaitu berobatlah. Ya, apa salahnya mencoba yang alami sebelum menggunakan produk yang mengandung bahan kimia. Ya, semoga kalian yang memiliki masalah batuk kering dapat segera teratasi, karena menggunakan produk herbal sangat baik untuk tubuh kita. Oke, itu tips yang bisa saya berikan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.